الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Вай хьалха дӀабахана хилла болуш болчу бусулба наха вайна тӀе кхаччалц, хӀара бусулба дин аманат долуш, лардеш, вайна тӀедеана хилар, оцу некъа тӀехь цара лайна йолуш йолу халонаш, цхьайолу халонаш хьаха а еш хьадогӀуш ду вай. Шиъ асхьаб до этого хьахийна вай тахана, Ӏабдуллах ибн Хьузафа ас-Сахьми олуш волу асхьаб хьахор вай. Ӏабдуллах ибн Хьузафа олуш волу и асхьаба Ӏумар ибн ал-Хаттабс ша халиф волу заман чохь, АллахӀ реза хуьлда цунна, цуьнан хьокъехь аьлла дош ду: «حق على كل مسلم أن يقبل رأس عبد الله بن حذافة وأنا أبدأ بذلك». ХӀора бусулба стагана хьакъ ду Ӏабдуллах ибн Хьузафа коьрта тӀе барт баккха, ас дуьххьара боккхур бу иза аьлла. И хӀунда аьлла, мичахь аьлла цо иза, муьлхачу хьола тӀехь аьлла ду цо иза? И билгалдийр ду вай тахана, иншааллахӀ. Вай хьалха ма-аллара, Къуръан чохь Дала боху, шаьш ялсаманен чу гӀур ду моьттучунна, боху Дала. Шайла хьалха дӀабахана хилла болуш болчу нахана тӀеӀиттаделла долуш долу хӀума шайна тӀе а ца Ӏитталуш. Хьалха дӀабахана хилла болуш болчу нахана тӀеӀиттаделла долуш долу хӀуманаш хӀара дин бахьанехь ду. ХӀара дин леладеш дара аьлла, хилла халонаш ю царна иза. Вай хӀара дин лелочу заман чохь вайна цхьанний кепара хало хир яц аьлла, тешна хила мегар дац вай. Дала хир ю боху вайна, вайна хьалха дӀабаханчарна а хилла, вайна а хир ю боху Дала. Тахана вай хьехош волу, хьахор волуш волу асхьаб Ӏабдуллах ибн Хьузафа. ХӀанз нехан санна доьналла долуш стаг хилла иза. Шен дахарехь шина паччахьаций гӀуллакх Ӏоттаделла цунна. И ший паччахь шайн заман чохь нах лара а лоруш, къаьмнаш кхера а кхоьруш, дуккха а нах охьатаӀийна лаьттина зуламхой хилла а болуш паччахьаш хилла уьш. Муьлхха кхин а асхьаб валахьарий, цхьа тӀехула атта хьахийна чекхдер дара, амма хӀокху асхьабин хьал хӀанз нехан санна чӀогӀа маьӀна долуш лаьрра ду бусулба дино. Или муьлхха кхин а Ӏарбо и хиллехьарий асхьаб воцуш, асхьабаш дукха хьолахь. ХӀора ша хьалаьцча, шеца масал далда къахьегна нах бу уьш бусулба дин дуьхьа. أما قصته الأولى. Цунна оцу шина паччахьах хьалхара хилла йолуш йолу случай, и муха ю аьлча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хиджри календарца, хиджрат динчул тӀаьхьа ялхолгӀачу шарахь, оцу ша волчу меттехь и бусулба дин даьржинчул тӀаьхьа, керстанех паччахьаша бусулба дине кхайкха лиира пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо оцу гӀуллакхана шен асхьабаш юкъахь и хӀума тӀедилла, массех асхьаб хаьржира, царах цхьаъ хӀара Ӏабдуллах ибн Хьузафа вара. Ӏабдуллах ибн Хьузафа Кисра маликил Фурс, Персехь болуш болчу нехан паччахьан кехат эцна вогӀуьйтуш ву цо иза. хиджри календарца 6-гӀа шарахь ду иза. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша и вохуьйтуш волу и шен геланча, и ша гулбина волуш волу и масех геланча асхьабашаха, уьш бахийтарехьа мел чӀогӀа кхерам бу хууш ву Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна. Уьш юха ца бахка тарлой хаьа цунна, цкъа а ша хилла, цкъа а шаьш ца хиллачу махка боьлхуш бу уьш, цу бухахь болуш болчу нехан амал ца йовза царна. Я оцу паччахьаша оцу кепара долуш долу шайна тӀе кехат деъча, хабар деъча, цара шайца хӀун дийр ду хууш бац уьш. Ӏабдуллах ибн Хьузафа шен пайхамар шена тӀедиллина долуш долу, тӀебиллина болуш болу и болх шена бевзинчул тӀаьхьа цӀа а веана, шен цӀахь болуш болчу доьзалца Ӏадика а йина, ша юха вогӀур вац аьлла хетачу кепара Ӏадика а йина, новкъа а волий, цу новкъа дӀавоьду иза. Цул тӀаьхьа и новкъа ваьлла цига дӀавоьдуш, цига дӀакхаьчча, оцу паччахь волчу ша дӀакхаьчча, дӀавоьдуш цу новкъахь дика хан яьккхина цо, хало лайна цо, цу новкъахь кхерам лайна цо, делахь цига дӀакхаьччул тӀаьхьа паччахь волчу чоьхьа волуш, оцу неӀарехь лаьтташ болчу охранега иштта ша пайхамар ваийтина ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу паччахье кехат дохьуш аьлча. Чу а боьлхий цара иштта Ӏарбой хьалхара стаг ваийтина стаг ву хьуна кехат дохьуш аьлча, цо хьан чу ваийта олу боху иза. Чу ваийтале хьалха, и Ӏарбой шайн лайш хеташ хилла оцу Персехь болуш болчу паччахьна а царна а шайн лайш хеташ хилла, уьш кӀезиг хеташ хилла царна. Делахь уьш сецца баха, шайн бахамех уьш сецца баха, оцу Ӏабдулласа цӀа вахча кхано оцу шена гина долуш долу хьолах лаьцна сецца хӀума дийцийта, оцу паччахьо ша чохь волуш волу хӀусам кечйойту-кх. Гуттар а чӀогӀа кечйойтий, хазйойтий, шен министраш хьан чу кхойкхуьйтий, хьан чу ваийта олий, Ӏабдулла хьан чу ваийта. Ӏабдулла, радияллаху Ӏанху, Ӏабдулла ибн Хьузафа чоьхьа волу, корта лакха хьала а ойбий, оцу чохь йолуш йолу хазаллица кхин бала а боцуш, шен тӀедиллина декхар чекхдаккхар доцург кхин шен ойла яций гойтуш оцу стагана, оцу паччахьна чоьхьа а волий, и шена тӀекхочу заман чохь саца а вой, шен уллехь лаьтташ волчуьнга цуьнгара кехат хьа а эций, шега хьакховдаде олий, ишар доккху цо. Ӏабдуллас олу, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина омра ду соьга. Лично в руки дӀакховдаде аьлла кехат. Хьоьга бен аса дӀалур долуш дац олий. ТӀаккха и шен ойланна тӀехь чӀагӀвелла гича оцу паччахьо дика ду олий, цуьнгара хьаэций хьа ца луш, ша хьан тӀе ваийта олу цо иза. Ӏабдуллас тӀе а воьдий, лично в руки цуьнга кехат дӀало. И дӀаделча, Ӏарб-моттара и дӀадеша хууш волуш волу, шайн куьйга кӀелахь волуш волу цхьа Ӏарбо хьакхойкху цо, хьакхойкхий цуьнга и кехат дӀадоьшуьйту. ДӀадоьшу заман чохь и дӀадолалуш лаьттачарна оцу кехат тӀехьа: «Бисмиллахир-рахманир-рахим, Делан элчангара Мухьаммадегара ду», аьлла, и кехат дӀадолалуш шена и хаза ма хезнехь, катоьхна оцу и жайн, и кехат доьшуш волчуьнгара катоьхна хьа а даьккхина, оьгӀазвахана, этӀа а дой, охьахуску цо иза. Ӏабдулла ибн Хьузафега: «Аравала кху чуьра, дӀавало», олий, ара а воккху чуьра. И куц шена, и сурт шена гина волуш волу Ӏабдулла чуьра ара а волий, чуьра араваларций шен эмкал тӀе а хуий, хохке юханехьа цӀа ван новкъа волу. Чехка. ОьгӀазвахана волуш волу паччахь ма кхехкаш ву, шен лай волуш волу Ӏарбочо шега и къамел муха до, шен цӀарций муха яздо кехат, Мухьаммадегара ду аьлла паччахьега муха яздо кехат. Со хьаста а вина, тӀаккха хӀунда ца яздо шен цӀа, и сан лай ма ву олий, иштта къамел до тӀаккха паччахьо. ОьгӀазвахана, шен оьгӀазло дӀаяьллачул тӀаьхьа меттавеача паччахьо: «Хьан чу валаве», олий, юха иза. Важа-м тӀаккха эмкал тӀе а хиъна дӀахаьхкина дӀа ма вахана. Ӏабдуллахь-м уже И цунна тӀаьхьабахийтина болуш болу нах цунна тӀаьхьакхиа гӀиртича тӀаьхьа ца кхуьуш. ЦӀа ван новкъа ваьлла, уже цӀа кхочуш ву. ЦӀа кхочуш аьлча, уже тӀекхоччуш гена ваьлла ву-кх царна. Мел лехча вукхарна кара ца во, юха Ӏабдуллахь хохкий цӀа воху, шен эмкал хохкий. ЦӀа веача, пайхамаре дуьйцу цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла долуш долу хьал, ша иштта и кехат цуьнга лично дӀаделла хилар. И дӀадоьдучу заман чохь и чекхдаллалц чекх ца доккхуьйтуш цуьнга шена хьоьгур ду аьлла, хьан цӀе хьалхара ма-гиннехь, оьгӀазвахана цуьнгара хьадаьккхина, дада а дина, охьакхоьссира аьлча, пайхамар доӀа доккху цунна, Дала шен пачхьалкх дуй, и шен королевство, цо и кехат дада а дина, дӀадаккхарх тера дӀадоккхийла цунна этӀа а дина. ДоӀа доккху цунна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أما كسرى فقد كتب إلى باذان نائبه على اليمن. Йеменехь шен тӀехӀоттийна волуш волу наместникега Кисрас кехат яздо. Базан олуш ву иза, Йеменехь цо хӀоттийна волуш волу цу наместник. И стаг волче, оцу Ӏарбо махкахь гучуваьлла волуш волу и стаг волче, хьо волчу ницкъ а болуш, шиъ стаг вахийта. Цаьршинга тӀедиллахь, и накъост, и Ӏарбош юкъахь и ша коьртаниг ву бохуш волу стаг, вай пайхамар ву цо вуьйцуш верг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нуьцкъаш, хьан ша аьлча, хаза аьлча, хьан ца вагӀахь, нуьцкъаш валавай шена тӀе хьавалаве аьлла, тӀедиллахь оцу шина стагана олий, шиъ стага вогӀуьйту цо оцу Базанас тӀаккха, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена тӀе валаво. Ша волчара юха Кисра волче дӀахьажо веш ву иза. Цул тӀаьхьа и ши стага пайхамар волче ваха новкъа волу. خرج الرجلان يغذان السير حتى بلغا الطائف فوجدا رجالا تجارا من قريش. И ши стаг сихо йо, оцу Йеменера новкъа волий хьавогӀу, Йемен Саудин гена йоцуш ю иза, дозанца. Хьавеача оцу ТӀаиф олуш йолчу шахьаре кхочуш. Цу ТӀаифехь йохк-эцар лелош болчу нахаца, нахана тӀе кхочуш, тӀекхаьчча цаьрга хаьттича, فسألاهم عن محمد عليه الصلاة والسلام، فقالوا هو في يثرب. ТӀаккха цара олу, и мичахь ву и Мухьаммад бохуш волу стаг аьлча, цара оцу Мединатахь ву олу иза. Мединатах, Медина аьлла цунна пайхамар цӀе тиллий хьалха Ясриб олуш хилла. Цигахь ву олий. ثم مضى التجار إلى مكة. Цул тӀаьхьа оцу шина стага и Мухьаммад мичахь ву, паччахьо и дӀавига ваийтина ву шаьш аьлча, и Мединатахь ву олий, и мах беш болу, и йохк-эцар лелош болу, и керста нах оцу ТӀаифехь оцу шина стагана дуьхьал кхетта болу цара, уьш Макка охьабохку, охьабаьхкича оцу Маккахь болуш болчу керста нахана кхаъ боккху цара. Кхаъ бу шуна, паччахьо ша волчу хьавалаве аьлла нах бахкийтина Мухьаммадана тӀе. ХӀинца Къурайшийн дан хӀума ца хилла вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу паччахьо, паччахье цунна дан хӀума хир ду аьлла хеташ. И ши стаг Мединате охьавогӀу, хьавеача Мухьаммадана тӀе кхочу уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Базана шайга делла долуш долу Мухьаммаде дӀало аьлла делла кехат цуьнга дӀа а кховдадой, цуьнга дешийта цара. Цул тӀаьхьа олу цаьршимма пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن ملك الملوك كسرى كتب إلى ملكنا باذان أن يبعث إليك من يأتيه بك». Паччахь, шен паччахь волуш волу Кисрас тхан паччахье кехат яздинера, хьо шена тӀевалор волуш волу нах хьуна тӀе бахкийта аьлла. Хьо тӀевало дахкийтина ду тхо, тхан паччахьо. Хьайн кехат цо даийтина ду олий, цуьнга вистхуьлу уьш. «وقد أتيناك لتنطلق معنا إليه». Хьо дӀавига даьхкина ду тхо, хьо тхоьций цига тӀе ван. فإن أجبتنا كلمنا كسرى بما ينفعك. Нагахь санна хьо тхоьца хьавогӀий, хьо добровольно, нуьцкъаш ца вуьгуьйтуш. Оха хьуна пайдехь хир долу къамел дийр ду хьуна паччахье, хьуна ницкъ ца бай. ويكف أذاك عنك. Хьуна зе а дийр дац хьуна цо. وإن أبيت, нагахь санна хьо дуьхьал волу ца вогӀу аьлла. فهو من قد علمت سطوته وبطشه وقدرته على إهلاكك وإهلاك قومك. Амма нагахь санна хьо дуьхьал валахь, хьуна хаа ма хаьа, боху цо пайхамаре. И мел ницкъ болуш ву, хьо, хьан къам хӀаллакдина дӀадаккха. Кхерам тосуш ву-кх шен дагахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь пайхамара, ша санна майраллехь, чӀогӀа цхьа а вуй теша аьлла, майра волуш вара пайхамар хӀун до, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и деза къамел цаьршимма дича. فتبسم الرسول عليه الصلاة والسلام وقال لهما: ارجعا إلى رحالكما اليوم وأتيا غدا. Велалой, пайхамар олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана шаьш шиъ сецна метте дӀагӀо, кхана юхавогӀур ву шу шиъ олий. Тховса буьйса йоккхуш шаьш шиъ сецна метте дӀагӀо, кхана дийнахь хьавола шу шиъ аьлла. ТӀаккха дистхир ду вай. فلما غدوا على النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم التالي, шолгӀа дийнахь, пайхамар волчу хьабаьхкича дийнахь, قال له: هل أعددت نفسك للمضي معنا إلى لقاء كسرى؟ Паччахь волче, паччахьна тӀеваха, цуьнца вовшахкхета, тхоьций дӀаваха кийча вуй хьо аьлла, хаьттира цаьршимма пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال لهما النبي, тӀаккха пайхамара цаьршинга элира: لن تلقيا كسرى بعد اليوم. Таханлерчул тӀаьхьа паччахь гур вац шуна. فلقد قتله الله, АллахӀа вийна дӀаваьккхина иза. حيث سلط عليه ابنه شيرويه. Шийрвай олуш волу цуьнан кӀанта карахь велла иза, цуьнан кӀанта вийна иза. في ليلة كذا في شهر كذا. Иштта оцу бутт чохь, оцу дийнахь, и вийна волуш волу де муьлхачу бутт чохь вийна билгалдаьккхина цаьршимма оцу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فحدقا في وجه النبي صلى الله عليه وسلم وبدت الدهشة على وجههما وقالا. Пайхамаран юьхь тӀе а хьаьжна, цецвелира уьш боху. Вовшийн хьожуш, пайхамаре хьожуш, саллаллаху Ӏалайхи, цецваьлла уьш чӀогӀа цо дуьйцуш долу къамелах. ТӀаккха элира цаьршимма: أتدري ما تقول؟ Айхьа хӀун дуьйцу кхеташ мукъана вуй хьо аьлла. أنكتب بذلك لباذان؟ ХӀинца ахь деш долу къамел, тхойшиъ хьо хьавалаве аьлла ваийтина волуш волу Базане, тхан паччахьега, дӀаяздий оха шимма тӀаккха, ахь и бах аьлла. Базан бохуш волчу паччахьега кехат яздина волуш волу Кисра ву, Дала шен кӀанте вейтинарг. И кехат этӀийнарг варий, и ву Дала шен кӀантега вейтина. Ӏабдулла ибн Хьузафа цигара хьавеанчул тӀаьхьа дуккха хан ялале, пайхамаран доӀан жоп луш. Делахь Базанина ца хаьа, и ши стаг ваийтина волуш волчу Базанина ца хаьа, пайхамар хьавалаве аьлла, омра дина волуш волу лакхара паччахь вийна шен кӀант, хууш вац иза. ХӀокхаьршимма боху тӀаккха пайхамаре дӀа а яздий оха шимма ахь деш долу къамел, аьлчи оцу Базане дӀаяздий оха шимма ахь и къамел дина аьлла, и велла бах аьлла. قال: نعم, дӀаязде, элира пайхамара. وقولا له, кхин цхьа хӀума ала цуьнга. Шаьш хьаваийтина волуш волчу паччахье кхин цхьа хӀума ала: إن ديني سيبلغ ما وصل إليه ملك كسرى. Кисра паччахь вуй, цуьнан паччахьалкхе, паччахьалкх, цуьнан королевство массо а метте кхочур долуш ду ала хӀара сан дин. И хабар дӀатохалахь цуьнга. وإنك إن أسلمت أعطيتك ما تحت يديك وملكتك على قومك. Нагахь санна ахь бусалба дин тӀелацахь, оцу шина стагега шайн паччахьега дӀаала аьлла дӀадоӀуьйтуш къамел ду хӀара. Нагахь санна ахь хӀара бусалба дин тӀелацахь, хьан куьйга кӀелахь, хьан паччахьалкх хьан куьйга кӀелахь долуш долчу хӀуманна тӀехь хьо коьрта а вуьтур ву ша, хьо паччахь хуьлуьйтур ву ша хьо волччохь. То есть хьан хьал хийцалур дац хьуна. Как был королём хьайн къоман тӀехь, так и останешься, бусалба дин ахь тӀелацахь. خرج الرجلان من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وقدما على باذان وأخبراه الخبر. Юха а веана, оцу шина стага пайхамара шайга дина долу къамел оцу Базан олуш волу шен паччахье дӀадийцира. فقال, элира: لئن كان ما قاله محمد فهو نبي. Нагахь санна оцу Мухьаммада ма-дийццара и хиллехь, шен кӀант и вийнехь, цо ма-аллара, цу баттахь, цу дийнахь, делахь баккъал пайхамар ву кхунна иза бакъ делахь. Цунна хаа некъ баций ма хаьа, хӀинца интернет ца хилла, кхин ца хилла и хабар цуьнга хьакхача. وإن لم يكن كذلك فسنرى فيه رأيا. Нагахь санна цо ма-бохху и ца хилахь, тӀаккха цунна хӀун дан деза хьовсур ду-кх вай. Аьлла, иштта решение принять йо-кх оцу Базан олуш волчу паччахьо. فلم يلبث أن قدم على باذان كتاب، كتاب شيرويه، وفيه يقول. Дукха хан ялале, и къамел хиллачул тӀаьхьа, дукха хан ялале, Базан волче, и шен да Кисра вийна волуш волчу кӀентегара кехат кхочу-кх. أما بعد، فقد قتلت كسرى ولم أقتله إلا انتقاما لقومنا. Ас сайн да Кисра вийна хьуна, боху оцу кӀанта хӀокху Базане. И вер бахьана дац хьуна цуьнан чӀир йоькъуш бен вай къоман тӀера. فقد استحل قتل أشرافهم وسبي نسائهم وانتهاب أموالهم. И шен да, шен къоман юкъахь сийлахь болу нах бойуш вара, церан зударий наложница лоцуш вара, церан даьхни тӀекхийдаш вара. فإذا جاءك كتابي هذا فخذ لي الطاعة ممن عندك. ХӀара кехат хьайга дӀакхаьччул тӀаьхьа, хьайн куьйга кӀелахь болуш болу нах шена присяга яйталахь, шена байӀат дайталахь боху. ХӀинцул тӀаьхьа ша ву шу паччахь аьлла. فما إن قرأ باذان كتاب شيرويه حتى طرحه جانبا وأعلن دخوله في الإسلام. Оцу шен да вийна волуш волчу, цунна меттана хӀинца паччахь ву ша бохуш волчу стага даийтина кехат шена и ган ма гина, и деша ма дешна, яъни, Базанас цуьнан кехат охьа а кхоьссина элира боху, со бусулба хили хӀинца. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-дийццара и гучудаьлла дела шена. وأسلم من كان معه من الفرس في بلاد اليمن. Цо иман диллинчул тӀаьхьа оцу Персехь, оцу Йеменехь, Персехь аьлча Йеменехь, цуьнан куьйга кӀелахь мел болуш болчу наха иман диллира боху. Цо иман диллар бахьана долуш. Иштта, оцу Ӏабдуллах ибн Хьузафах бахьана хилла, цо даьхьна долуш долу кехатах бахьана хилла, Дала оцу Йеменехь болуш болчу нахах бусулба нах бина. Иза Персехь хилла волуш волчу паччахьца хилла долуш долу хилла случай Ӏабдуллах ибн Хьузафи. Цул тӀаьхьа оцу Ӏабдуллах ибн Хьузафина кхин цхьа дийцар ду. هذه قصة لقاء عبد الله بن حذافة لكسرى ملك الفرس. ХӀинца вай дийцинарг, персидский корольца хилла долуш долу дийцар дара. Оцу Ӏабдуллах ибн Хьузафи. ШолгӀаниг, فما قصة لقائه لقيصر عظيم الروم. Римский императорца хилла оцу Ӏабдуллах ибн Хьузафи вовшахкхетар. لقد كان لقاؤه لقيصر في خلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وكانت له معه قصة من روائع القصص. Ӏумар ибн ал-Хаттаб заман чохь хилла ду хӀара шолгӀа паччахьца вовшахкхетар Ӏабдуллах ибн Хьузафи. Инзаре чӀогӀа тамашийна дийцар ду иза. ففي السنة التاسعة عشر للهجرة بعث عمر بن الخطاب جيشا لحرب الروم فيه عبد الله بن حذافة السهمي. Хиджри календарца 19-й шарахь, 19-чу шарахь, хиджри календарца. Ӏумар ибн ал-Хаттабса Римлянаш царний тӀом бан эскар дахийтина, цу эскар юкъахь ву-кх Ӏабдуллахь ибн Хьузафа. وكان قيصر عظيم الروم قد تناهت إليه أخبار جند المسلمين. Оцу римский императоре кхаьчна хабар дара, что бусулбанех эскара цу хьокъехь, уьш муха нах бу, церан хьокъехь кхаьчна хабар дара цуьнга боху, уьш мел майра бу. وما يتحلون به من صدق الإيمان ورسوخ العقيدة واسترخاص النفس في سبيل الله ورسوله. Уьш мел майра бу, уьш мел ийман долуш нах бу, шайн дин тӀера бух ца бовлуш, шайн синош дӀалуш, Делан некъа тӀехь, Делан некъа тӀехь, пайхамар шайн тӀебиллина болуш болу некъа тӀехь, шайн синош ца кхиадош, ца кхоош, оццул чӀогӀа майра нах бу уьш аьлла, хабар кхаьчнера оцу римский императоре боху. فأمر رجاله إذا ظفروا بأسير من أسرى المسلمين أن يبقوا عليه. Нагахь санна шу в плен оцу бусулба нахах цхьа нах кхачахь, уьш дийна шена тӀекхачабелаш, байа а ца бойуш, аьлла, омар до цо шен эскаре. وأن يأتوه به حيا. وشاء الله أن يقع عبد الله بن حذافة السهمي أسيرا في أيدي الروم. Делахь Аллахьан лиънера и Ӏабдуллахь ибн Хьузафа церан кара кхача. فحملوه إلى مليكهم. Иза тӀаккха хьа а лаьцна шайн паччахь волчу дӀаваьхьира цара. وقالوا, цара элира: إن هذا من أصحاب محمد السابقين إلى دينه قد وقع أسيرا في أيدينا فأتيناك به. ХӀара Ӏабдуллахь ибн Хьузафа шаьш лаьцна веа валийна волуш волу стаг, оцу Мухьаммад пайхамарца иман диллинчарах хьалха, дуьххьара иман диллинчарах ву хьуна, хӀара тхайн кара ма-кхаьччи хьуна хьавалош даьхкина шаьш аьлла, оцу паччахье дӀавелира цара иза боху. نظر ملك الروم إلى عبد الله بن حذافة طويلا ثم بادره قائلا. Еха заман чохь оцу шена хьавалийна волуш волу хьалаьцна Ӏабдуллахьига дикка хьежа а хьаьжна, цу Ӏабдуллахьига элира боху оцу паччахьо: إني أعرض عليك أمرا. Ас цхьа предложение йо хьуна. قال: وما هو؟ Ӏабдуллас хаьттира: хӀун ю иза? ХӀун предложение йо ахь шена? فقال, оцу паччахьо тӀаккха цуьнга элира: أعرض عليك أن تتنصر، فإن فعلت خليت سبيلك. Христианство тӀелацахь, керста дине валахь, элира боху цо цуьнга. И керста дин тӀелацахь, ас мукъа воккху хьо. ДӀахоьцу хьо, дӀавоьду хьо керста дине валахь. وأكرمت مثواك, сийлахь вийр ву ас хьо. ДӀахоьцу хьо, дӀахецале, сийлахь вийр ву ша хьо. فقال الأسير في أنفة وحزم: هيهات. Хьалаьцна волуш волу Ӏабдуллас шега и предложение йича, оцу паччахьега олу боху: ма гена дара-кх иза, ма бакъ дацара иза, ма хир долуш хӀума дац-кх иза, вела а лой цунна, ваша а ца веш. إن الموت لأحب إلي 1000 مرة مما تدعوني إليه. Эзарза валар гӀолехь ма хета суна ахь соьга де бохуш долчу хӀуманал а, эзарза валар гӀолехь ма ду шена ахь шега кхийдош болчу некъал а. فقال قيصر, тӀаккха оцу императоро боху цуьнга: إني لأراك رجلا شهما. Хьо атта стаг ваций гуш ду шена. Хьо простой стаг вац, хьо иштта Ӏехалур волуш стаг ваций го шена. فإن أجبتني إلى ما أعرضه عليك أشركتك في أمري وقاسمتك سلطاني. Римский императоро хьалаьцна волуш волчу бусулба стаге еш йолу хӀинца шолгӀа предложение хӀун ю? Бусулба дине вагӀахь, бусулба дин Ӏаддитина керста дине вагӀахь, мукъа воккху хьо, сий до ша хьан, то есть хьан награда яла гӀерташ ву иза. ГӀуллакх ца хилла цунна. ШолгӀа предложение ю цо еш. Нагахь санна и бусалба дин Ӏаддитина хьо шен дине валахьа, окху сайн паччахьаллехь дакъа а до ас хьуна, сайн паччахьаллах нисса юккъе декъа а доькъу ас хьоьца. Соьций паччахь хир ву хьо, хӀокху сан паччахьаллах нисса ах хир ду хьуна. Хьуна доькъур ду вайшимма боху паччахь. Цхьа бусалба стаг хотя бы шен дин чуьра вухаваьккхина аьлла меттиг безаш ву иза, иза луш бац цо цунна шен паччахьаллах, ах паччахьалла хьаделчий. فتبسم الأسير المكبل بقيوده وقال. Буржалш тоьхна дӀавихкина волуш волу, хьалаьцна валийна волуш волу Ӏабдулла велало боху. Велалой, олу цо: والله لو أعطيتني جميع ما تملك وجميع ما ملكته العرب على أن أرجع عن دين محمد طرفة عين ما فعلت. СубхьаналлахӀ. Мел чӀогӀа дезаш хилла царна бусалба дин. Мел чӀогӀа хьалаьцна хилла цара иза. Пайхамар ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуй бууш боху Ӏабдулла шега иштта предложение йича, хӀинца. Мукъаваьккхича Ӏеха ца велча, дуьненан бахамца Ӏехалой хьажа гӀерташ ву иза. Иштта а ца Ӏехавелла ша, хӀинца хӀун боху Ӏабдуллас? АллахӀ чӀагӀо еш. ВаллахӀи, АллахӀ чӀагӀо ма йо ша боху. Хьайн долахь мел долуш долу, ахь хӀинца-м ах боху, ах хьало боху ахь. Хьайн долахь мел долуш долу хӀума, Ӏарбошийн долахь мел долуш долу хӀума ахь суна хьаделча боху, Мухьаммадан дин чуьра цхьа бӀаьрг туху неӀар, бӀаьрг тухучу секундан оцу дин чуьра аравала аьлла. Просто секундан аравала оцу дин чуьра ахь аьлча, иза а къобалдийр ма дац ша. Иза а дийр ма дац ша боху. ТӀаккха и дагӀам ца хилча боху оцу императорс: قال إذن قتلتك. Делахь вуьйр ву-кх ша хьо. Кхин дагӀам дац ахь, хьуна кхин предложить дагӀам а дац, тӀаккха вуьйр ву-кх ша хьо. قال أنت وما تريد. Хьайна луъург дан мукъа ву-кх хьо. Хьайна лаахь вуьйр ву-кх ахь ша. ثم أمر به فصلب. Цул тӀаьхьа цара хьалаьцна дӀаоьллира иза боху. وقال لقناصته, и Ӏад тухуш волчуьнга элира боху паччахьо, بالرومية, шайн моттара, хӀокхунна ца кхетуьйтуш: ارموه قريبا من يديه. Цунна тӀе ца тухуш, цуьнан куьйга улле тохийша, элира боху. ДӀа а вихкина, Ӏад кхуьйсуш бу уьш цунна тӀера, стрелаш бетташ. Шайн моттара цунна тӀе ца тухуш, куьйга улле тоха цунна, ца хууш кхеташ санна куьйга улле. وهو يعرض عليه التنصر فيأبى، فأبى. Цара Ӏад кхуьйсуш, цуьнан куьйга улле кхеташ, и хьайна тӀе кхетале, тӀелаца дин, тӀелаца, тӀекхаьчча тӀаьхьа хир ду, тӀелаца и дин, цара вуьйр ву хьо бохуш, цуьнга и цо Ӏад маццаза кхуссу, цуьнга и предлагать деш, Ӏабдуллас хӀан-хӀа, лоцур дац олуш. فقال ارموه قريبا من رجليه. ХӀинца кога улле тоха цунна, элира боху. ХӀинца хьалха куьйга улле йиттина цара, хӀинца кога улле тоха цара цунна. وهو يعرض عليه مفارقة دينه فأبى. Динах дӀавала, шайн дине вала, дин чуьра аравала олуш, вукхара кхуссуш, кога улле тухуш, куьйга улле тухуш, гӀуллакх хуьлуш дац церан. Вер вац ша. عند ذلك أمرهم أن يكفوا عنه. Цул тӀаьхьа гӀуллакх ца хуьлий хиъча, Ӏад вита иза, элира боху. ДӀахеца иза. وطلب إليهم أن ينزلوه عن شجرة الصلب. Оцу дитта дӀавихкинчуьра хьавасте охьаваккхал, охьаваккхийтира боху цо иза. ثم دعا بقدر عظيم فصب فيه الزيت ورفعت على النار حتى غلت. Цул тӀаьхьа боккха яй баийтина, цу чу даьтта доьттина, и хьала а айбина, цу кӀелахь цӀе латийра боху. Цхьа дӀа а оьллина, и боккха яй дӀа а оьллина, цу кӀелахь цӀе а латийна, оцу чохь долуш долу и даьтта кхехкийра боху цо. И дерриг хӀокху Ӏабдуллан гойтуш ду цо. ثم دعا بأسيرين من أسارى المسلمين. ХӀара воцург хьалаьцна болуш болу бусалба нахана юкъара кхин шиъ хьавалийна, ши пленный хьавалийра боху. فأمر بأحدهما أن يلقى فيها فألقي. И хьавалийна волуш волу шиннах хӀокхунна гайта а гойтуш, цхьаъ вахьа а ваьхьа оцу кхехкаш долчу даьтта чу кхоьссира боху. فإذا لحمه يتفتل. وإذا عظامه تبدو عارية. И чу ма кхоьссинехь, цунна тӀера цӀока ягна дӀаелира боху, даьӀахкаш хьан тӀеевлира боху оцу даьтта чохь. ثم التفت إلى عبد الله بن حذافة ودعاه إلى النصرانية. ХӀай Ӏабдулла, хьуна гуш дуй хӀара хьал? Христианство тӀелаца, хӀара керста дин тӀелаца, элира боху юха. فكان أشد إباء لها من قبل. Хьалха ша ца лоцуш боху, ца лоцу аьлла жоп даларал кхин а чӀогӀа дуьхьал ваьлла вара и ца лоцуш боху церан дин тӀе. فلما يئس منه, хӀокху хир дац, дин тӀе лоцур дац цо аьлла ша цунах дог деллинчу хенахь, паччахьо, أمر به أن يلقى في القدر التي ألقي فيها صاحباه، فلما ذهب به دمعت عيناه. ХӀуъа дичи, дӀахоьцур ву аьлчи, паччахьалла доькъур ду аьлчи, дӀа а вихкина, тӀеӀад кхийсийчи, яйчу кхоьссичи, хьалха нах яйчу кхуьйсичи, хӀукхулш дац, хьуна цхьаьний кепара хӀукху хир долуш дац, вей дӀаваккха чукхосса, элира боху Ӏабдулла. Оцу паччахьо Ӏабдуллах дӀа чукхосса оцу яйчу, элира боху, шена хьалха чукхоьссина волуш ши стаг санна. Хьалаьцна оцу яйчу чукхосса, ша тӀевуьгучу заман чохь Ӏабдулла бӀаьргара хи делира боху. Ӏабдулла бӀаьргара хи делира боху. И хьалаьцна тӀевуьгуш волчу салташа элира боху: «إنه قد بكى», воьлхуш ву хьуна хӀара аьлла, паччахье бохь тоьхна. ХӀара ахь чукхосса аьлла, оха чукхуссуш верг воьлхуш ву хьуна, элира боху. فظن أنه قد جزع وقال: ردوه إلي. Кхеравелла воьлхуш ву моьттира боху паччахьна тӀаккха. Ша чукхосса тӀевуьгучу заман чохь кхеравелла воьлхуш ву моьттина, хьавалавел юха кхуза яра шена тӀе хьавалавайтира боху паччахьо иза. فلما مثل بين يديه عرض عليه النصرانية فأباها. Юха шена хьалха хьавалийна дӀахӀоттийча, хаьттира боху цуьнга: «Христианство волий хьо? Керста дине волий хьо?» «Ца волу ша», элира боху. فقال: ويحك، فما الذي أبكاك إذن؟ Хьуна хьо дакъаза ма валалга, хьо яйчу кхуссу заман чохь хьо воьлхиниг хӀун дара тӀаккха, хьо стенна воьлхуш вара, хаьттира боху цо. قال: أبكاني أني قلت في نفسي, ас айса сайга дина къамело воьлхийра ша, аьлла цо. Со чукхуссу заман чохь айса сайга цхьаъ элира ас, оцу хӀумано воьлхийра ша. И хӀун дара хьуна аьлча: تلقى الآن في هذه القدر. ХӀинца вахьа а ваьхна хӀокху яйчу кхуссур ву-кх хьо, кхехкаш болу яйчу кхуссур ву хьо. فتذهب نفسك. Чуьра са арадер ду хьуна тӀаккха. وقد كنت أشتهي أن يكون لي بعدد ما في جسدي من شعر أنفس، فتلقى كلها في هذا القدر في سبيل الله. Я АллахӀ, цхьа са бен дац сан, хӀинца хӀокху яйчу ма кхоьссинехь и са дӀадер ду шен, хӀокху сан дегӀа тӀехь долуш долу чош дуй, цу барамехь синош делира сан оццул дукха. ХӀора са кхоъ ца деш оцу яйчу кхуьйсуш хьан некъа тӀехь, хьан дуьхьа аьлла, оцу хӀуманийн сатесира ас, хӀара сайн цхьаъ бен доцу дела воьлхар иккхира шен. ХӀара цхьаъ бен Делан дуьхьа дӀадала дац сан, оццул дукха хила делира-кх сан, сатесира ша, цунна вуьлхира ша. فقال الطاغية. Оцу галваьлла волуш волу цу паччахьо элира тӀаккха боху: هل لك أن تقبل رأسي وأخلي عنك؟ Хьуна кхин дан хӀума дац шен, хӀокху сан коьрта тӀе барт мукъам боккхий ахь, элира боху цо. Ас дӀавохуьйтур вара хьо. Дукха сецваьлла цо динчунна. ХӀокху сан коьрта тӀе цхьа барт баккха, ас дӀавохуьйту хьо. И мукъам боккхий ахь шена, элира боху. Цхьанний агӀор охьатаӀавелла вац цуьнга иза. ХӀинца уггар кӀезиг хӀуманца мукъана и охьатаӀаваьлча ву иза. فقال له عبد الله: وعن جميع أسارى المسلمين أيضا؟ Со мукъаваьккхина ца Ӏаш, бусалба берг хьалаьцна болу пленнаш дӀахоьций ахь тӀаккха? Ас хьан коьрта тӀе барт баккха. قال: وعن جميع أسارى المسلمين أيضا. Дика ду, дӀахоьцу, хьо а хоьцу, ахь коьрта тӀе барт баккхахь, кхин болу берг бусалба нах хоьцу, хьалаьцна болу дӀа. قال عبد الله, тӀаккха Ӏабдуллас боху цуьнга: فقلت في نفسي. Ӏабдуллахь ша-шега къамел деш ву йоху цо и аьлча. عدو من أعداء الله. Делан мостагӀашах цхьа мостагӀа ву-кх хӀара стаг. أقبل رأسه, ас цуьнан коьрта тӀе хӀинца барт баккхахь, فيخلي عني وعن أسارى المسلمين جميعا لا ضير في ذلك علي. ХӀара Делан мостагӀчун коьрта ас хӀинца цхьа а барт баьккхинера аьлла, цо со а мукъавоккхуш хилча, хьалаьцна болуш болу кхин болу берриг бусалба нах мукъабоккхуш хилча, и коьрта тӀе барт баьккхина, мукъабаха беза ас уьш берриге а, сой уьш мукъабаха беза ас олий, суна цунах хила зе дац олий, иштта шена ша-шеца решение принять йо. ثم دنا منه وقبل رأسه. Цул тӀаьхьа цунна тӀе а вахана, цуьнан коьрта тӀе барт баьккхира цо. فأمر ملك الروم أن يجعلوا له أسارى المسلمين وأن يدفعوهم إليه فدفعوا له. ТӀаккха паччахьо шен дош лардеш, иза а мукъаваккха, хьан мел лаьцна волуш волу пленныйш дӀахеций цуьнга дӀало, ара а баха дӀабахийта уьш аьлла, берриг а мукъабехира уьш боху. قدم عبد الله بن حذافة على عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأخبره خبره. Хьан а веана Ӏабдуллах ибн Хьузафаца, Ӏумар Хаттаб волчу хьан веара иза боху цул тӀаьхьа, и нах балош шеца. Цуьнга и дийцира цо боху ша диниг. فسر به الفاروق أعظم السرور. Ӏумар дукха чӀогӀа хазахийтира боху Ӏумарна, цо оцу кепара и ша, и нах мукъабаха, и хӀума дарна. ولما نظر إلى الأسرى قال. Цо шеца цхьаьна мукъабаьхна хьабалийна болуш болу пленныйш гича, Ӏумарс элира боху: حق على كل مسلم أن يقبل رأس عبد الله بن حذافة وأنا أبدأ بذلك. Шуна массарна тӀехь ду шуна оцу Ӏабдуллах ибн Хьузафан коьрта тӀе барт баккхар, цо оцу паччахьна ма баккхара шу бахьанехь. Ас дуьххьара боккхур бу аьлла, Ӏумарс хьала а гӀаьттина, ша оцу Ӏабдуллах ибн Хьузафан коьрта тӀе барт баьккхира боху, цо хьалаьцна хьабалийна болуш болчу нахеги, оцу чохь мел хир болчаьрги барт баккхийтира боху Ӏумарс оцу Ӏабдуллах ибн Хьузафан коьрта тӀе. ثم قام وقبل رأسه. Цул тӀаьхьа ша хьала а гӀаьттина барт баьккхира цо, юха бусалба наха барт баьккхира цуьнан коьрта тӀе. ХӀокху дийцаро вайна гойтуш дерг хӀун ду? Уггар хьалха цо вайна гойтуш дерг асхьабаша пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна деана долуш долу дин мел чӀогӀа хьалаьцна хилла цара иза. Мел яккхий халонаш, баланаш, сингаттамаш, мел Ӏовжийчий, мел лазийчий, мел боккха кхерам шайна гайтчий, бӀаьрга нахара тухучу заман чохь а дин чуьра арабовла реза ца хилла уьш. ХӀунда? ХӀокху дин марзо, хӀокху дин хазал, и дерриге девзаш ма хиллай царна. И динна, бусалба дин, ийман бохуш долу хӀума даг чу дижина хилла царна. Цундела бусалба дин чуьра бӀаьрга нахара тухучу заман чохь даже арабовла реза ца хилла уьш. Цул совнаха оцу дийцаро вайна гойтуш дерг хӀун ду? Мудрый решение принять ян хаьара асхьабашна. ХӀинца хьагуш долу суьрта царна керста стаг ву иза, керста стагана коьрта тӀе барт баьккхича, барт баккхар нийса дац бусалба адамо. Къа долуш хӀума а ду иза. ХӀара санна случай йоцуш кхечанхьа. ХӀокхахьа хуьлуш долуш долу, кӀеззиг долуш долчу хӀуманца, и кӀеззиг хӀума ша дика дацахь, нийса дацахь, хуьлуш болуш болу пайда инзаре боккха бу. Ша мукъавоккхуш ву цо, хьан мел лаьцна болу бусалба нах мукъабохуш бу цо. Мудрый решение принять ян царна хаьара. И боцуш кхин шортта пайданаш бу цу дийцарехь. Дика ойла йича. Дала оцу асхьабаш, пайхамар асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна шайн дахарций, бусалба дин дуьхьа шаьш лайна долуш долу хӀуманашций гойтуш долу хӀума хьалаьцна, и довза а девзина, вайна тӀеӀитталуш долу хӀуманаш даккхий хӀуманаш дац. Царна тӀеӀиттар долчаьрга хьаьжча, АллахӀа адамийн иймане хьаьжжина бен зуьйш дац адам. Вайна лойла АллахӀа собар вай дин тӀехь чекхдовла, гал ца довлуш, доха а ца дохуш. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.